Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Soal yang ke-62, ma huwal hasadu, apa gerangan itu hasad? Wa didduhu, dan apa gerangan didduhu, lalawanan hasad? Wa hisnuhu, dan apa gerangan benteng daripada hasad? Wa hisnu hisnihi, dan apa gerangan benteng dari bentengnya hasad? Jawab yang ke-62 tadi, al-hasadu, bermula hasad, iradatu zawali ni'amillahi ta'ala. Iradatu zawali ni'amillahi ta'ala. Menghendaki hilangnya nikmat Allah. An akhikal muslimi, dari saudara engkau yang muslim. Mimma, dari sesuatu, lahu, bagi si saudara engkau, lahu li akhika, kembali damir hu-nya itu kembali kepada akhik. Mimma, dari sesuatu, lahu, bagi akhika, saudara engkau itu, fihi, pada itu ma, fihi kembali kepada ma, mimma lah tadi. Mimma, dari sesuatu, lahu, bagi saudara engkau, fihi, pada itu sesuatu, salahun, kebaikan. Ada urang diberi Allah harta. Berarti dalam pandangan Allah, urang ni bagus baharta. Nah, lalu kita kada senang melihat urang itu dapat bisi harta. Hiri dengki kita. Nang kaya apa hiri dengkinya? Kita maharap agar nikmat harta itu hilang pada urang tersebut. Jadi bila seandainya inya kana musibah, kebakaran kah, kemalingan kah, kecurian kah, senang banar kita tu, bahagia kita tu. Ada urang diberi Allah nikmat banyak pengikut, tu atba, banyak nang mengikuti sidin, majelis sidin. Kada senang kita. Baharap mudahan urang ampihan mangaji lawan sidin. Jadi bila artinya ada hal-hal nang kada baik terjadi lawan si guru, senang hatinya, nyaman urang ampihan mangaji lawan guru nang itu, jinya. Jadi dari hasad ini kena timbulan penyakit-penyakit, di antaranya menggibah, manguya, manyambati urang nang didengki ini tuh. Karena niatnya tadi sekira apa-apa nikmat nang ada pada urang nang dihiriinya itu hilang. Tu pang hasad tu sudah. Seperti hasadnya Iblis dengan Adam. Iblis kada senang Adam diberi nikmat berupa surga, di mana Allah menyuruh malaikat-malaikat sujud lawan Adam. Kada senang Iblis. Lalu inya berusaha sakira nikmat itu hilang. Macam-macam usaha Iblis sampai bersumpah-sumpah dengan nama Allah, Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Basumpah Iblis bahwa inya tu menghendaki kebaikan bagi Adam. Nah, itu. Tapi nang perlu ikam ingat lah, bila ikam tu dihirii urang, berarti ikam dapat nikmat. Karena urang kada akan hiri lawan kita, melainkan karena ada nikmat Allah nang diberikan lawan kita. Nang kadua, semakin urang hiri lawan kita, itu semakin manambahi nikmat. Semakin urang banyak hiri lawan kita, itu Allah akan manambah nikmat-nikmat itu kepada kita. Asal kita sabar, kada malawani, kada membalas. Dan hasad itu biasanya terjadi kepada urang nang satu profesi. Guru sesama guru biasanya, pedagang sesama pedagang, pejabat sesama pejabat. Itu biasanya, biasanya. Jarang urang nang pedagang mahirii lawan tuan guru. Ujar pedagang, nyamannya jadi guru nang itu, cair sidin. Nyamannya jadi guru nitu, artinya duit datangan lawan sidin. Jarang ada nitu. Mau guru tu bingunan tuyul saku jar. Nah, jarang urang nang pedagang menyambat nang kaya itu. Nah, biasanya sesama profesi. Biasanya kalau tuan guru nang hiri dengki tu guru jua. Wa dhidduhu, lalawanan hasad, an-nasihatu, nasihat. Wa hiya, bermula dia nasihat, iradatu baqa'i ni'amillahi ta'ala, menghendaki kekalnya nikmat Allah, ala akhikal muslimi, atas saudara engkau yang muslim, mimma lahu fihi salahun, dari sesuatu baginya pada itu sesuatu salahun, kebaikan. Artinya apa? Nasihat itu ringkasnya aja mahandaki kebaikan bagi urang. Urang dapat nikmat, inya mahandaki mudahan nikmat itu terus ada pada urang nitu. Malihat urang badagang, mudahan dagangannya itu payu tarus. Malihat tuan guru ada banyak bisi murid, baharap mudahan nang mangaji sidin nang itu dapat ilmu nang manfaat. Nah, itu artinya di hatinya tu kadada baniat jahat. Di hatinya itu kadada niat jahat lawan urang. Nah, itu nasihat ngarannya. Wa hisnuhu, benteng dari hasad. Bentengnya sakira jangan dihinggapi hasad. Dzikru ma aujabahullahu, mengingat sesuatu. Aujaba, yang mewajibkan, hu, akan itu ma, Allahu, ulih Allah, min muwalatil muslimin, dari mencintai kaum muslimin. Nah, bila kita kawa mencintai urang, kada cagaran hasad ada. Contohnya nah, ikam cinta kada lawan abah? Cinta kada lawan mama? Nah, ikam bila ikam cinta lawan kuitan, lalu kuitan ikam tu bedagang, seorang pedagang, misalnya kuitan ikam tu seorang pedagang, payu dagangan sidin, payu dagangan sidin. Adalah ikam baharap, mudahan dagangan mama aku nah itu kebakaran. Hah? Mudahan dagangan mama aku nitu karampukan. Hati sarik melihat dagangan kuitan payu. Hati marah melihat kuitan maju bausaha. Kuitan ikam nukar mutur adalah sarik. Mudahan muturnya tabrakan. Wah. Adalah sarik melihat kuitan ikam dapat nikmat. Nah, karena cinta. Nah, hendaknya perasaan cinta itu jangan hanya terbatas kepada kuitan, jangan hanya terbatas kepada keluarga, tapi luaskan, lebarkan. Dan semakin luas kecintaan kita kepada manusia, kepada makhluk Allah, semakin banyak cinta Allah kita terima. Nah, itu. Jadi kita ini sebenarnya krisis cinta. Cinta nang dalam arti cinta nang lillahi ta'ala, karena Allah, bukan cinta karena nafsu, syahwat. Krisis. Kenapa hasad ada di hati kita? Karena kita kurang cinta. Cinta kita hanya terbatas kepada kuitan. Seorang kuitan tuh sayang lawan anak, cinta lawan anaknya. Ketika anaknya sukses, senang. Mama abah ikam nih cinta lawan ikam. Ketika ikam artinya di pesantren nih berprestasi, di pesantren ini artinya pendapatan, adalah berharap, ada sakit hati kuitan ikam, adalah sangkal, adalah marah. Mudahan anakku nitu bungul kada pendapatan di pesantren. Nah, adalah nitu. Ada kalau malahan berharap bila ikam di sini dapat berprestasi, senang hati sidin, bahagia hati sidin. Nah, itu. Jadi kita nih kekurangan cinta, krisis cinta tuh aja. Kalau cinta nafsu syahwat, beh, merajalela nitu. Hakun haja anu kada umpat ulangan demi cinta. Oh. Garak tuh, guring, garak tuh, garak, garak. Nah. Ayo, ayo, ayo. Garaki, garaki. Garaki nang di higa, garaki, garaki. Jadi kita nih krisis bujur. Wa hisnu hisnihi, bermula benteng dari bentengnya hasad. Belapisnya nih bentengnya, sekira jangan ditembus pulang. Napa benteng daripada bentengnya hasad? Sakira jangan dihinggapi hasad nih. Dzikru ma 'azzamallahu min haqqil mu'min. Dzikru ma 'azzamallahu, mengingat sesuatu, 'azzamallahu, yang mengagungkan oleh Allah, yang membesarkan oleh Allah, min haqqil mu'min, daripada hak urang baiman. Wa rafa'a, dan mengingat sesuatu nang rafa'a, mengangkat oleh Allah, min qadrihi, dari kemuliaan urang baiman. Wa ma lahu, dan mengingat sesuatu, lahu, bagi urang baiman, minal karamati, daripada karamat-karamat, fil uqba, di akhirat kaina. Nah, jadi sakira kita jangan mahiri urang ganang, Allah haja mengagungkan urang baiman, Allah haja maangkat martabat urang baiman, Allah haja mamuliaakan banar kaina, memberi karamat, kemuliaan-kemuliaan kaina di akhirat bagi urang baiman. Kitalah mahandaki keburukan bagi urang baiman. Kitalah mahandaki nang kada baik terjadi bagi urang baiman. Nah, harat pada Allah Ta'ala nitu. Soal yang ke-63, ma hiyal ajalatu, apa gerangan tergesa-gesa? Nang handak lakas, nang dicela, ajalah nang dicela. Wa didduha, apa gerangan lalawanan ajalah? Wa mata tustahabbu, kapan tustahabbu, disunatkan ajalah? Jadi ajalah tu tergesa-gesa itu kada baik, tapi ada balalakas nitu disuruh, balalakas itu disunatkan, ada. Wa ma muqaddimatul anati, apa permulaan anah, perlahan nang disuruh? Jawab, al-ajalatu, tergesa-gesa nang kada baik, hiyal iqdamu alal amri, yaitu al-iqdamu, maju, alal amri, atas manggawi satu perkara, bi awwali khatratin, dengan awal lintasan hati. Ketika tagaritik timbul di hati punya keinginan, langsung maju, langsung manggawi, langsung bertindak. Dunat tawaqqufi, tanpa pikir, tanpa tawaqquf, bapikir panjang, fihi, pada itu perkara. Wal istitla'i, dan mencari tahu, anhu, dari perkara itu, mencari tahu baikkah kadakah, bujur kada, boleh kada, dada kaya itu inya. Pokoknya bila inya handak, maju, bila inya handak timbul keinginan di hati, gawi, kada perlu pikir panjang. Nah, itu dasar dicela. Wa didduhu, lalawanan, wa didduha, bermula lalawanan ajalah, Al-anatu, perlahan. Wahiya, bermula anah, al-ihtiyatu fil umuri, ambil apik pada perkara-perkara itu. Bila ada tagaritik di hati ini, inya ambil apik dahulu. Berhati-hati, bila kada paham. Ihtiyat tu berambil apik, berhati-hati. Kada wani nang gus-gus, kada wani nang situ sini gawi. Al-ihtiyatu fil umur, berhati-hati pada perkara. Wan nazaru, dan mamikirakan, fiha, pada perkara itu, fiha fil umur. Mikirakannya, nang nyata dulu urang beiman itu bepikir tentang bulih kadanya. Napa nang kukahandaki nih, bulih kada? Ini harus tahu hukumnya nih, bila inya kada tahu betakun, istitla'nya. Nang kadua, inya bepikir tentang dampak atau akibat perkara nang itu. Amun aku menggawi ini bulih, misalnya anggap bulih. Amun aku menggawi nang ini kaya apa agamaku, kaya apa duniaku. Timbul talintas di hati handak bausaha. Inya mengetahui dulu usahaku ni bulih kada menurut syariat. Usahaku ni bulih kada menurut agama. Kemudian imbahnya, oh, anggap bulih, sudah tahu hukumnya. Lalu dampaknya kaya apa, akibatnya amun aku bausaha nang kaya ini, kaya apa aku nih, masih kawakah sembahyang berjamaah, masih kawakah menuntut ilmu. Jadi pikirannya nih ta. Nah, nitu urang nang anah tu ngarannya. Wa ta'anni, dan perlahan, fittiba'iha, pada mengikuti itu perkara, wal amali biha, dan manggawi, biha, dengan itu umur perkara. Wa tustahabbul ajalatu, disunatkan bersegera. Nang segera, ajalah itu asal dicela, ajalah itu asal kada baik, tapi di waktu-waktu lain, di keadaan-keadaan tertentu disunatakan lagi. Fi khamsati asya'a, pada lima perkara. Ajalah nang hukum asalnya itu dicela, pada lima keadaan ini disunatkan, disuruh, dianjurakan. Yang pertama, qirad dhaifi, menjamu tamu, idza hadara, apabila telah hadir tamu di rumah kita. Artinya, bila tamu itu belum masuk ke rumah kita, itu lain tamu lagi. Ada urang mangatuk lawang, kita asa kada kawa melayani, kada kita bukai lawang. Itu kada apa-apa, karena itu masih belum tamu. Nah, kecuali kita bejanjian bedahulu, telepon, "Aku handak ke rumah pian, handak ke rumah ikam." "Jam berapa?" "Jam 10," jar. Berarti ada janji tamu atau tamu. Amun urang tu kada bejanji, nah, karena itulah, masani bubuhan santri, bila ada urang nang handak bailang lawan diaku, aku, bila aku di rumah, jangan sakatuk-katuk lawangku. Nah, pertama, dari segi adab, ikam murid kada bulih mangatuk lawang paguruan. Lah, apalagi nang manggandahakan, maginnya ai. Pada sini gandah mulai jalan belakang, tok, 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 tok. Pada lawang kaca digandah jua, bah, yam. Sekira tahu berataan nah, lah. Murid kada bulih mangatuk lawang guru. Aku guruku di Martapura, guru di Barabai, aku kada pernah mangatuk lawang. Bagana di pelatar aja. Nah, bakirimi Fatihah lawan sidin atau apa. Bila terang sidin hati kada nyaman, kada ada, jangan menyalahkan sidin. Ada aku kada dibukai lawang ulih guruku, kada upaya. Mun urang bahari ada nang seharian bagana. Pengasuh di Barabai tu Guru Bakhit tu, nah sidin paguruan, handak belajar, duduk di pelatar aja nah. Lawas mahadangi. Bajam-jam mahadangi, sakali dibukai, disurungi sesapu. Nah, sapu. Waktu sidin mangaji anu Kiai Hasan Ahmad. Ini sesapu. Nah, Guru Hasan Tangkara bahari tu, nah, sidin bakisah tu sapu. Suruh bulik mana? Ada nang mangatuk-ngatuk lawang pang. Apalagi nang urang datang. Adakah guru katukakan lawang, hakun santri mangatukakan jua. Nah, lain kalau aku di kantor. Nah, bila ada tamu suruh masuk ke kantor, aku di kantor nih tuh. Kalau di rumah tuh mungkin waktuku istirahat. Nah, biasanya kalau nang ke rumah tuh memang ada janji lawan diaku. Nah, tuh amun nang kadada janji tuh, bila urang ka rumah tuh kubukai lawang tuh biasanya memang ada bapandir, menelpon atau apa. Lawan bila ikam ngalih, kiau satpam, security, padahi mang tuh. Misalnya ada urangnya pina basisingut handak masuk ke rumah ko misalnya lah, satpam ada ja security, itu tugasnya satpam tuh. Sini ada ja Bang Firman tuh security, Harun security, bila anu cari Harun, cari kaka Harun, ya Allah, ada ja. Bila takutan lawan anu, kiau Bang Firman, tuh komandan security di sini jua. Itu gunanya. Nyawa ada urang-urang nang aku udah handak membukai lawang tuh, ada jua urang-urang katuk sini, kada dangarakan. Mun aku melihat aja di dalam ni, aku hatiku asa ada handak membukai barat. Katuk lawang muka situ, katuk lawang muka sini, ka higa situ pulang. Di mana adabnya urang itu? Baiklah bailang nang kaya itu. Mangatuk lawang muka, tok, tok. Mangatuk lawang sini pulang. Baputar pulang ka higa situ pulang. Umai. Memaksa banar, maka la ikraha fiddin. Apalagi nang kadang-kadang nang keperluan bailang nitu ada panting lo lalu. Ada nang masalah HP haja, HP anak saurang. Sudah tahu peraturan nang kaya ini, bila ba-HP. Ada dijulung-julung HP-nya. Jadi ngaran tamu tu bila saurang menerima, bukai lawang, masuk ke rumah, tamu sudah itu. Surong nitu dijamu, qirad dhaifi, menjamu tamu, idza hadhara, apabila hadir tamu itu. Artinya jamu tamu, memuliakan tamu, napa nang ada surong, napa nang ada hidangkan. Yang kedua, jadi kalau ikam tamu tu lah, urang baiman itu mesti dijamu lah. Nya ada jua manusia ni nang umai kadatangan tamu asa karampukan. Banyu, jangankan wadai ja, apalagi nasi, banyu haja kada takaluar. Aku pernah bailang ka satu anu, sin lambatan, banyu haja lambat, bajam-jam banyu haja hanyar kaluar. Mun sana ada, kada kaluar banyu dahulu. Ada nitu tuh. Dan rumah nang kada dimasuki tamu itu rumah nang jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kada baik rumahnya nitu. Yang kedua, tajhizul mayyiti idza mata, mempersiapkan urang mati untuk dikuburakan, artinya untuk diproses tajhiz, mempersiapkan urang mati, idza mata, apabila dia bujur-bujur mati, mempersiapakan pamandiannya, mempersiapakan kain kafannya, menyiapkan artinya penyelenggaraan jenazahnya, sampai menyiapakan pemakamannya. Tapi idza mata, apabila inya mati lah, amun masih bahingak-hingak, ayo cari tukang kubur, cari tukang tabuk kubur. Bah, itu magin hingak-hingak dengar nang itu tuh. Handak aku lakas mati jarnya nang ini nih. Jadi bila sudah bujur-bujur mati, mati kan ada kalu dokter ahli mendeteksi, oh ini mati bujur nih anu. Mun belum mati lagi jangan sapatak-patak. Yang ketiga disuruh balakas lah. Nah, artinya nang ngaran menyiapakan urang mati itu nang nomor dua tu bila cagaran kadada dihadangi, lakasi haja mati misalnya baisukan. Kadada nang dihadangi, kadada parlu, lakasi haja dipatak hari itu jua. Hari itu jua, mbah juhur, mbah asar. Tapi bila ada nang dihadangi, misalnya urangnya datang sore, kawa haja malam. Mbah isya kah dipatak, kada apa-apa. Rasulullah pun dikuburkan malam. Amun taka isuknya mati baisukan jam 10. Dipatak isuk, mati hari ini, hari Minggu jam 10. Dipatak hari Senin, berapa jam lawasnya? Amun nang urang baik ditahan, mahalangi inya lawan surga. Inya sudah handak banar, lakasi kubur aku, karena inya malihat kuburannya itu taman surga. Ditunda-tunda menyakiti hati urang, ditunda nang urusan nyaman. Ada urang padahan di aku, istirahat jar, istirahat, istirahat jar. Napa jar aku sayangnya istirahat, maka handak ulangan, handak ulangan, cak habis ulangan pang nyaman tamat, taman ada jua kisahnya tamat nih. Nah, istirahat ti pang. Ih, sakalinya handak kawin. Nah, artinya urusan nang batunda satumat haja kada kawa. Urusan nyaman, nyaman, nyaman satumat dah. Kawin itu sumud, anu, asalu syahr wa sumud dahar. Urang Arab mengatakan, an-nikah asalu syahr, madunya sabulan haja, ya nang disebut bulan madu ngarannya. Asalu syahr, asal, asalu syahri, madu sabulan, sumud dahri, racun sepanjang masa. Artinya dalam pengertian ngini, urang kawin nitu satumat haja nang maraan nang bujur, raminya nitu. Kaina selanjutnya napa? Memikirakan biaya hidup haja lagi bakalanjutan. Nah, amun ikam bujang nang ini nih, ikam kada merasa tanggung jawab lagi, ikam diungkusi kuitan, tapi ikam kawin ha. Maulah kuitan baumuran maungkusi ikam. Pasti ikam bapikir bacari. Ngaran, tapi mun sudah babini tu mau kada mau harus bacari tu pang. Biar jadi tukang bica ha, tukang pintol kah, jadi haja jua. Nomor tiga, nah, jadi kalau urang mati tu, ini tadi, kalau kita lalambatakan, inya nang kada senang. Kanapa inya ikam malambatakan diaku, jarnya. Inya handak banar lakas ka surga tu. Karena kuburannya jadi taman surga, diletakkan Tuhan sudah. Coba aku bajalan, bajalan saurangnya tu ikam. Nah, amun urangnya kada baik pang, urang nang mati ni mati kada ahli neraka, mati ahli neraka, urang maksiat, ahli neraka inya tuh. Napa gunanya kita manyimpan barang busuk talalu lawas di rumah? Urang ahli neraka, jasad nang cagaran penghuni neraka ditahan-tahan, napa gunanya kita? Nah. Yang ketiga, disunatkan segera tazwijul bikri, mangawinakan nang bujang, idza adrakat, apabila memperdapati artinya apabila sampai umurnya. Bebinian bujang bila sampai umur sudah dan ada nang handak. Amun kadada nang handak, kada kawa jua. Nah, disegeraakan aja. Jangan betutunangan, kada baik ikam tunangan itu. Sesalih-salihnya urang bila sudah betunangan itu, godaannya berat banar. Akhirnya kena merasa anu, tegawi dosa. Itu ubat banyaki istighfar tu pang. Takuni bagi urang-urang nang pernah betunangan tuh. Ini karena ini dari Nabi pang, dari Nabi. Bila bebinian lakian itu beduduaan, syaitan jar Nabi nomor tiga. Nah, syaitan jar Nabi nomor tiga itu dari Nabi. Nabi itu wahyu Tuhan bepandir. Apalagi nang betunangan setahun 2 tahun itu, bah. Sudah ikam bila handak sudah tamat pesantren, handak kawin, beparah aja langsung. Beri minta timpo sabulan 2 bulan untuk menyiapakan. Jangan minta timpo 2 tahun ja handak, bah, kalalambatan. Itu bisa layu sebelum berkembang. Wah. Artinya hati bisa berubah, ya kada? Wahini ikam kahandakan lawan inya, ikam hanyar kelas satu misalnya. Nah, paujan hanyar kelas satu. Nah, bah ulun bah ai handak lawan bini nang itu, paraakan bah jahan. Betunangan, ma 6 tahun betunangannya, kalu ikam di tangah jalan batamu nang lebih cantik kayapa? Ha? Bebiniannya kah jua batamu nang lebih ganteng, ha, ya kalo. Jadi tazwijul bikri idza adrakat. Segeraakan aja, segeraakan bila ikam handak biniannya hakun kawin. Kuitannya hakun jua. Hakun lah pian lawan ulun nang artinya kada sing carian, kada sing duitan. Ujar nang kuitannya, ayu ha aku maungkusi ikam asal ikam jadi laki anakku ha. Nah. Yang keempat, qada'ud daini, membayar hutang, idza wajaba, apabila sampai timpo. Wajaba tu wajib tu maksudnya sampai timpo. Qada'ud daini, membayar hutang, idza wajaba, apabila wajib itu membayar hutang. Dalam garis miring, sampai timpo. Nah, bila sampai timpo, kita berhutang lawan orang janji sampai sebulan. Sampai sebulan berarti wajib kita bayar hutang. Ini kadang-kadang berjanji, aku berhutang lawan ikam lah sebulan. Sampai sebulan mahirani aja kada. Nah, banyak manusia nang kaya itu, mahirani aja kada. Kada ingat lagi modelnya. Timbul saurang nang managih nang salah. Saurang nang managih nang salah timbul. Saurang nang maingatakan nang salah. Amun kebanyakan manusia kaya itu. Urusan hutang, bah, waktu handak dihutangi, waktu handak minta hutangi itu, ya aja minta beri maras muha. Sampai timpo hutang, mahirani kada lawan saurang, bahabar kada kawa bayar kadada jua. Maka bangatnya nang itu tuh, bangatnya itu orang batutukar macam-macam. Saurang haja misalnya sapida motor buruk haja nang kita hutangi, sapida motor hanyar, baju hanyar, beri muar banar jua. Yang kelima, taubatu minadz dzambi idza adznab, Nah, jadi masalah hutang lah aku nah. Itu bila kita tuh kawa bayar tapi kada handak bayar, kita tuh tahutang lawan urang, kawa haja bayar tapi kita kada handak bayar, mati tahalang masuk surga. Mati tahalang masuk surga sampai biris. Kena nang ampunya hutang tuh kena maambili pahala ibadahnya. Bila kadada ibadah, pahala ibadah, dosa nang mahutang itu kena disanangakan. Ayo. Karena di akhirat tuh kadada payu lagi duit. Nah, aku bayar hutang, nah, aku di dunia kada kawa bayar lawan ikam. Nah, ambillah duitku, ambillah hartaku. Di akhirat tuh kada payu lagi duit. La yanfa'u malun wala banun, kada bamanfaat harta, kada bamanfaat anak. Anak buah banyak nang kaya apa aja kadada manfaatnya di akhirat nitu. Nang payu tu amal, amal saleh aja lagi pahalanya. Ujar nang mahutangi, ikam kada hakun bayar di aku. Tu nah pahala sembahyang ikam, pahala puasa, pahala macam-macam. Bila kadada pahala, nah dosaku sanangakan, dosaku sanangakan. Ayo ikam. Jadi urang nang banyak mahutangi urang tu sebenarnya keuntungan bagi inya. Artinya apa? Kaina inya lawan di akhirat kaina kawa maambil pahala urang nang kada hakun bayar nitu. Atau dosa inya kaina kawa disanangakan ka sana. Nang kedua, urang nang mahutangi itu dapat pahala setiap hari basadakah dengan nilai nang inya hutangakan nitu. Kalau kita mahutangi urang 10 juta misalnya, saban hari kita dapat pahala basadakah 10 juta sampai urang tu bayar hutang lawan kita. Nah, mun basadakah 10 juta kawa lah sehari. Dua ni urang sugih, handaklah pahala dapat. Bila ada urang bahutang, hutangi. Kita akan dapat pahala sebanyak hutangan kita lawan urang, sebanyak kita mahutangi lawan urang, dapat pahala sadakah. Nah, bayangkan urang-urang nang mahutangi urang tu sampai 10-20 juta nitu, hari-hari dapat pahala 20 juta tu. Sampai urang tu bayar, sampai urang tu bayar. Iya. Itu yang keempat, qadha'ud dain idza wajaba. Malunasi hutang apabila telah sampai temponya. Yang kelima, taubatu minadz dzambi idza adznaba, taubat dari dosa, idza adznaba, apabila menggawi dosa dia. At-taubatu minadz dzambi, tobat dari dosa, idza adznaba, apabila telah berbuat dosa dia, apabila telah menggawi dosa dia. Karena kita manusia punya nafsu, jadi kita ni tagawi dosa kada jadi masalah. Tuhan kada mempermasalahkan karena memang kita ini punya nafsu dirancang untuk bisa memperbuat dosa. Memang sudah dirancang Tuhan kita ini bisa tagawi dosa, mau menggawi dosa. Itu sudah rancangan Tuhan dan Tuhan kada mempermasalahkan itu. Tuhan kada sarik ketika kita menggawi dosa, asal bila kita menggawi dosa segera tobat, segera tobat. Dan Allah mencintai orang nang setiap kali dia berdosa segera tobatnya, dicintai Allah lagi. Nah, bahkan dikatakan wa khairul khatta'in at-tawwabun. Sepaling baik orang nang bersalah itu adalah at-tawwabun, orang nang tobat. Dan disebut sepaling baik lagi. At-taib habibullah, orang nang tobat itu kekasih Allah. At-taib minadz dzambi kaman la dzambalah, orang nang tobat dari dosa seperti orang nang kadada sing dosaan baginya. Nah, itu. Jadi lima macam tu ingatakan tu disunatkan segera. Pertama, memuliakan tamu. Nang kedua, menyiapkan urang mati apabila bujur mati sudah. Nang ketiga, mangawinakan urang bujang apabila telah sampai umur sudah. Nang keenam, membayar hutang apabila sampai timpo. Yang kelima, tobat dari dosa apabila inya tagawi dosa. Wa muqaddimatul anati, dan pengantar anah perlahan, sehingga kita kawa bersikap anah ini, kita kawa bersifat anah karena ada mukaddimahnya, pembukanya atau pengantarnya ada. Pertama, sakira kita ni jangan gus-gus, jangan tergesa-gesa pada perkara. Ini ngarannya pengantar untuk bisa menimbulkan sifat anah perlahan, pikir panjang nitu. Yang pertama, zikru wujubil khatari, mengingat macam-macam bahaya, fil umuri, pada perkara-perkara, allati ta'ridu lil insan, yang mendatang bagi manusia. Ingatakan bahayanya dahulu, jangan mengingatakan manfaatnya. Ingatakan bahayanya, ingatakan bebannya. Urang misalnya handak bagawi, badagang ini, pikirakan dulu bahayanya. Kawa jua kah aku ka pesantren nang mangaji lagi? Kawa jua kah aku bilang gawi nang ini nih? Kawa jua kah aku nang ini nih, anu, tulak ka masjid bajamaah sembahyang? Musiah kada kawa leh. Nah, disusuri dahulu nang itu. Yang kedua, zikru ma fin nazar, mengingat sesuatu pada nazar, bepikir, wa tasabbuti, dan bertetap, nah, bemantap hati. Tasabbut itu bertetap tu bemantap hati. Bila inya handak mengenal apa haja, inya bepikir dahulu lawan sampai hatinya mantap. Nah, itu akan napa, dapat napa? Minas salamah, daripada keselamatan. Yang ketiga, zikru ma fil isti'jali, mengingat sesuatu pada tergesa-gesa, minal malamati, daripada celaan, wan nadamati, dan penyesalan. Pokoknya bila urang tu tergesa-gesa jarang kada menyesal. Bila urang tu tergesa-gesa jarang kada sedih. Karena ternyata apa nang digawinya itu kada sesuai dengan rencana, kada sesuai lawan bayangan. Nah, kemudian soal, ma huwa tawadhu'ul 'ami wal khassi, wa ma hisnu kullin minhuma wa didduhu. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Wa ila hadratin Nabi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa amalan wa hudan wa taufiqa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.